Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndi nkhani yosausa kwambiri kufikira muyezo kugwedeza chikhulupiriro cha iwo amene ali osankhika pamene tikuyandikira mapeto a nthawi yapansi pano. Maso akadakwera pamwamba ndi kuyang'ana zochitika za mu nthawi yathu. Tsopano tikanazindikira kuyandikira kokubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndili nacho chidziwitso chakuwerenganso ndi kudziwanso ndi kumvanso zimene mabuku olekanalekana anafotokozera m'misonkhano ya mikumano ya dziko langa lachikunja. Akaswiri ankakhala pansi kusanthula mabuku aja amatchedwa kuti futuristic books kapena kuti prediction books. Ankakhala pansi kuchita predict, kunenerera zimene ena adafotokoza kuti zidzachitika kutsogolo kwa nthawi. Zimenezo zinkapereka chithunzithunzi cha maulosi, titero kulankhula kwake, aiwo amene adalosera zatsogolo la dziko lapansi. Koma mwakachetechete kumvetsetseka kwanga kapena kumvetsetseka kwa zolankhula za makosana amenewa kumandipasa chithunzithunzi cha izi zimene zikuchitika lero. Mabuku otchedwa prediction books kapena kuti futuristic books zinkayenda mopolekezana m'mikumano yathu yachikunja, zinkayenda mothirirana mang'ombe. Baibulo lotchedwa Satanic Bible litatikhalira pakati masiku amenewo, likuthirirana umboni ndi mabuku amene ananena zatsogolo prediction books, lolembedwa ndi anthu akaswiri amtsogolo, akaswiri onena zatsogolo, maprofesa aja a dziko lapansi. Amenewa atu ni mabuku ozungulira pafupi 22 mosogozedwa ndi buku lina lalikulu kwambiri la mneneri wa dziko lapansi otchedwa Nostradamus. Ankakhala patsogolo kunena zochitika za mtsogolo. Inde musiku limenero munkanenedwa slogan ya 1980 yofotokozedwa ndi Ronald Reagan. Ankanena kuti let's make America great again. Nawo anthu a dziko lapansi ankanenanso chimozimozi osogolera maiko, let's make our countries great again. Koma pamwamba pa zonse panali chaputala cholembedwa kuchoka m'buku la Satanic Bible chapter number 4 verse number 18 imene iye ankanena Lucifera kuti ndidzapanganso dziko kukhala lapamwamba kawiri. Nayenso ankanena kuti let's make the world great again. Koma pofufuzafufuza Kennedy na Izama adanena kuti how can we make the world again great again, great again. Kennedy na Izama ankafotokozera ndi kufunsa mafunso mu msonkhano wa chipembedzo cha Satana. Tidzapanga bwanji maiko kukhala amphamvu kawiri? Mpingo wa Mulungu ndili pano kufotokozera tsopano maulosi a mabuku a chipembedzo cha Satana amene anayamba kukwaniritsidwa, ndipo zambiri zikuchitika zimene analosera. Pamene timayang'ana mbali ya Baibulo timapezamo maulosi azochitika kutsogolo oloseredwa ndi anthu a Mulungu
achatima watcha kuti aneneri. Komanso lero mudziwe kuti ku dziko lapansinso kuli aneneri. Ife tili ndi aneneri Daniel, Ezekiel, Hezekiya ndi anzawo Yohane pa chisumbu cha Patimo, akufotokozera zochitika za mtsogolo zimene zikutiyeretsa m'maso lero, kuti tsopano dziko likupita kuti kumalechereche. Analosera zonsezo. Mabuku ofotokozera mmene dziko lidzakhalire, timaona shepi ya dziko lapansi kupyolera m'Baibulo, polosera zimene zidzaonese kutha kwa nthawi. Pamene tafika lero sitikudabwa. Nawo anyamata ofotokozera mabuku amenewa akungokodola patali-patali. Kunali maulosi olembedwa m'mabuku amphamvu. Tsiku limenelo anasonkhanitsanso mabuku olembedwa ndi alosi a dziko lapansi, zija timazitcha kuti zolembera, maulosi amtsogolo, mizimu yachinenero. Panali buku la mzimu wachinenero lolembedwa ndi Ellen White. Panalinso mabuku a mzimu wachinenero olembedwa ndi Marion Branham, ofotokozera mmene America adzagwedezere dziko lonse lapansi. Naye Ellen White akufotokozera zimene zidzachitika kutsogolo, ankati Great Controversy, zochitika za masiku akumapeto, zochitika za nthawi yakumapeto zimene zidzaonekere ku masiku eni a nthawi yosiriza ya pansi pano. Inde mabuku awa anafotokozera ukaswiri waukulu kwambiri umene udzachitike. Mulungu naye sanatisiye pa mdima kuti ululira zochitikazi zimene zidzaonese kuti anthu poona zimenezi tizazindikire kuti tafika pa mapeto akumalizika kwa dongosolo la nthawi yapansi pano. Dongosolo la nthawi yapansi pano likupita kokochezadi. Tiye tikweze maso athu kuyang'ana kumwamba ndi kudikirira kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, kumene kuli kokhazikika, kosalephereka, zochitika zotsimikizika. Baibulo latifotokozera mmene tikuoneranso. Koma lero mmawa uno, ana a Mulungu, ndakusonkhanisirani ku maulosi azochitika za nthawinso yomwe ino, zimene anthu ena akunja osapembeza ananena mu mabuku a futuristics komanso prediction books. Anafotokozera kuchita predict zimene zidzaonekenso kumapeto a nthawi ino, zimene tsopanonso nazo zikukwaniritsidwa. Iwo kuchokera m'mabuku a prediction books komanso futuristics books, mothandizidwa ndi maulosi opezeka ku Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera. Iwowa akamapanga mapulani awo, akamapanga madongosolo awo azochitika za nthawi imeneyi yakutsogoloyi, amayang'ana mabuku a futuristics books, amayang'ananso mabuku a prediction books. Ndi kuyang'ana konse kotheratu kumene kumachitika. Inde ana a Mulungu, ndikubwera kukapereka yankho la mafunso amene munthu wina, m'bale mnzanga wapamtima panga, amakhala m'dziko la Botswana, m'bale wa chipembedzo chathu cha Seventh Day Adventist m'dziko la Botswana. Iyeyi ali ndi chidwi kwambiri kufuna kudziwanso za zochitika za nthawi yapansi pano. Akudabwa kuti kodi chikuchitika chinchani, kuti tsopano dziko lapansi likhoza kutola golide wamba pa dziko lapansi, pa mtunda wa dziko ili lapansi. Takhalani pomwepo ndikhale ngati ndikupereka yankho, koma ukunso ndikukutsegulani m'maso. Wandikumbutsa mabuku a ulosi
azochitika za dziko lapansi lino. Inde mabuku amenewa amafotokozera mvemvemve momveka bwino zinthu zina zosowesa mtendere zimene zidzakhaleko ngati kukwaniritsidwa kwa maulosiwa. Tamverani. Msonkhano wa mabuku amenewa umene udzachitike ku dziko lapansi lino uzapherezera kutha kwake kwa nthawi imene tikukhalayi, uzapherezera kuwonongeka kwa zinthu zambiri zachilengedwe. Maulosinso olembedwa m'mabuku amenewa adzaonesera kumalizika kwa dongosolo la nthawi yapansipa. Ndibwereze kuti muchere khutu mmawa uno tionesane chinthu chimene chili ngati ulosi wolembedwa m'masiku amenewa. Mabuku a futuristics books anatapasula zinthu zambiri zakutha kwa maufumu a dziko lapansi lino. Takhalani apa mumve. Mapulani a dziko lapansi a iwo opembeza Satana ndi kuyendesa dziko lapansi akamapanga mapulani yawo amayang'ana m'mabuku a futuristics. Kodi anthu amene analosera zochitika zatsogolo ananena kuti chani? Amasonkhanitsa ndalama kufuna kukwaniritsa zimene mabuku a futuristics olembedwa ndi maprofesa, madokotala ndi anthu ena, anthu paokha amene ali ngati mu mpani wa aneneri a dziko lapansi adanena. Chachiwiri, tili ndi mabuku amene basi amafotokozera zinthu zozama kwambiri izizi zimene tikunena panozi, mabuku ngati amene anapanga predict zinthu zimene zidzachitikenso msogolo. Mabuku amene wonso akasonkhanitsidwa pamodzi, okonza ndondomeko za dziko lapansi amayang'ana m'mabuku amenewo nkumakwaniritsa zimenezozo. Mwachisanzo lero ndikutengereni nkhala pakati wa mabuku onsewa ndi buku lija lolembedwa ndi Satana Mdierekezi limene linanena za mtsogolo. Mabuku amenewa pakatikati pa buku lonseli pamakhala lija limatchedwa kuti Satanic Bible, momakhala maulosi olembedwa ndi Satana. Kuchoka pamenepa palinso buku lija limatchedwa kuti Grand Grimoire, nalonso lili ndi maulosi azochitika za mtsogolo zimene zidzachitika kutsogolo kwa nthawi yapansi pano. Ndiye atsogoleri a dziko lapansi kuseri kuli mabungwe aja timawatcha kuti secret society, the most dangerous 5 secret societies, kumene kumakhala mikumano ya mpweya wa Satana. Akakhala kumeneko Lucifer amafika kuma meeting amenewo, amachitikira mzinyumba za opembeza Satana, ma profesa opembeza Satana. Mikumano imeneyi imachitikira m'malo olekanalekana, ku mitengo ya gudugudu kuja kowirira. Mikumano imeneyi imachitikira m'malo apatali ozama, kumakhala mpweya wakulankhula kwa Satana. Amakambirana ndi kusonkhanitsa ndalama kuzipititsa ku dziko lino lapansi kuti maulosi awo, ma prediction awo azikwaniritsidwa. Kotero kuti timakhala pa chikakamizo kukwaniritsidwa kwa izo zimene Satana adatumba mwa anthu kuti zidzachitike kutsogolo. Kumakhala chikakamizo chimene chocho, ndipo mapulani a dziko lapansi lino amayenera kuyenda motsatana ndi zimene anthu amenewa ananenera. Koma zimenezo zinalembedwa m'mabuku amene amatchedwa kuti futuristics books. Zina zimaoneka ngati mapulani abwino kwambiri zikamaonekera ku dziko lapansi lino. Muja timakhalira pansi ndi kumapanga masomphenya a mtsogolo 2063, 2020 tidapangapo. Tsono mvetse kuti poyenda m'mapulani amenewo
pakatikati pa buku lawo pa mkumano wa mabuku a Futuristic Books, mkumano wa mabuku ofotokozera ma prediction amtsogolo. Pakati pawopa pamakhala mabuku awiri opsa kwambiri, Satanic Bible komanso The Land Grimoire, zimene mukuzimva lero ndi kuziona lerozi. Mabuku amenewa zinaloseredwa. Lero mwachidule kapena kuti ndikocheze chofotokozera changachi mmawa uno, ndikufuna ndikutukuleni maso kuti ndikuwuzeni maulosi azochitika za m'buku la Satana lotchedwa Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera. Takhalani pamenepo ndikutengereni ku chapter number 2 cha buku la Satanic Bible, kumene anafotokozera mavesi aka 7 ndi 8 za ulosi wa mtsogolo, kuti mukazaona zimenezo kudzakhala kuti maboma ndi ulamuliro wa nthawi ya pansi pano ukupita kumapeto kokatenga ulamuliro wakuti Satana adzakhale pa mpando nkulamula dziko lapansi. Mu chapter chimenechi anayambira ulosi ofotokozera za vana ang'onoang'ono achitsikana amene ati adzakhale makolo nthawi yokhala makolo isadakwanire. Mu buku limeneli Sabisai amanena kuti kudzafika nthawi imene kudzachitike XX41. Akati XX41 ndi kutsika kwa ziwanda zachisembwere zimene zidzalowe mwa vana, kugona ndi akuluakulu, nkumabereka ana anzawo, kulisintha dziko lapansi, kulizondotsa, kulipanga dodolido, kuti akulu akhale ang'ono, ang'ono akhale akulu. Verse 8:17 Lucifer akunena za kusinthika kwa dziko lapansi, kumene ang'onoang'ono ati adzakhale makolo, akuluakulu ati adzakhale vana. Mphamvu zochokera mu verse 8 ndi 7 zolembedwa mu Satanic Bible, olemba buku limeneli ndi Satanist Anthony Levera, movumbulutsidwira kuchokera kwa Satana ndiyelekezi, anatsimikizira za kuchita dodolido kwa dziko lapansi kumene kudzaoneke. Masiku amenewo ankanena kuti mtsogolo ana adzakhala makolo, adzatenga ulamuliro, full control ya dziko lapansi idzapita kwa chichepere, kudzera mu ubereki, kudzera mu maphunziro, kudzera mu ukachenjede wa luso. Lidzawonjezeka luso kwa vana. Ndikutengereni choyambachi, akutsimikizira za kubereka kumene kudzakhale ku dziko lapansi. Inde mukadzaona ana azaka 13 akukhala ndi khomo lakutulutsa ana, koma ali ang'ono 9 years kubereka mwana nzake, chidzakhala chizindikiro. Lero muone mmene ulosi umenewu wakwaniritsidwira mwachiwerengero cha mmene ana ang'onoang'ono akuberekera. Mukapita kafukufuku ameneyi mzipatala za Bottom, Queens, Mzuzu, Kalonga, Mzimba, Lumphi, Thyolo, mukapeza kuti ana ang'onoang'ono azaka 13 muzipatalazi akuchulukira kubereka ana anzawo. Kulitembenuza dziko umene ukuchitika lerowu, ubereki wa ana ang'onoang'ono ndi ulosi wakuti Satanic Bible idafotokoza, komanso mabuku a Futuristic Books anafotokozera, komanso mabuku a Prediction Books anafotokozera, kuphatikiza kuti Nostradamus ananena zimenezi ngati ulosi kuti zidzachitika kutsogolo kwa nthawi. Nawo pamene mukuona ana akubereka ana anzawo, ndiye kuti ndi maulosi okwaniritsidwa. Ziwanda zikutsika kulowa mwa azibambo, ziwanda zikutsika kulowa mwa azimayi, ziwanda zikutsika kulowa mwa ana ang'onoang'ono.
mpaka na nkumabereka atagonana ndi akuluakulu asakhala amisinkhu yawo, chifukwa kubereka kumeneku kukuonekera chisawawa ndi kulipanga dziko 10 kulipanga dziko dodolido kukukwaniritsidwa. Ulosi wakubereka kwa ana ang'onoang'ono mzipatala m'midzi ukubwera chifukwa Satana akuti masiku akumapeto adzafuna kuti ana ang'onoang'ono ndi amene akhale pa chiwongolero. Lero mukayang'ana ndi chidwi mupeze kuti tili ndi makani koma ochoka ku ziwanda ana amene tabereka m'manyumba mwathu. Tikulephera kuti tikalamulire, atigonjetsa vana kumakomo. Kodi mukukana kuti mwana sakulamulira khomo lanu? Lero akati ine tumvala thalauza, iye sangatsutsike, ngakhale mayi atakhala wopemphera, abusa atakhala kuti ndi abusa. Mwana akati itu ine nsuta chamba ndili machamba ndili mafodya, akukanikikatu kutheratu kuti mukampange control, iye wakhala pamwamba, chifukwa utu ndi ulosi wakuti ziwanda zidzatsika kuti ana atenge control ya dziko lapansi. Akati ni mwamowa nkulephera kumuletsa mowa, koma nyumba mwa akuluampingo, nyumba mwa abusa, nyumba mwa atsogoleri. Izi zina zikuchitika lerozi ndi kulandidwa ulamuliro kwa makolo m'makomo ndi dziko lapansi ku mayiko onse a dziko kokhalako anthu. Ndi ulosi tu umenewu umene ananena otumikira Satana kuchokera m'mabuku a futuristics books komanso prediction books. Mokhalira pakati Anton Levera polemba Satanic Bible mchapitala chake cha 2 komanso ndime za 7 ndi 8 akunena ulosi wakuchita kumene tikukuona leroko. Tamverani, mtsogolo la nthawi imene tikukhala ndi mmene ino ndi ine tikudutsa, tikamaona zochitika zinazi tizizindikiranso kuti zikutipasa kukwaniritsidwa kwa maulosi amene anthu a dziko lapansi adanena. Ndi chimachitika njani? Akalosera kumakhala mikumano imene imachitika m'misonkhano ya opembeza Satana a dziko lapansi, ndi amatenga zimene zozo ndikuziyika pa ground, ndikuzipanga implement kuti zichitikedi chifukwa wina wake adanena. Kumakhala kusunga kwa maulosiwa ngati chimozimozi mmene limachitira bungwe la chipembedzo cha chikatolika. Mujamasunga mapapa kumakuwuzani kuti Papa Yohane wa nambala 14 nkumabwera ena kudzakhala m'mipandomo kumatenga mataitolo amayina amene adakhalako mapapa kale, nkumakwanirisa zochitika zimene ankachita papa ameneyo. Limene chikatolika nthawi zina chimayenderako, ndangokhoterako evani, sikuti ndikufuna kutyola nkhwani hayi, ndangolowamo chabe m'mundamo. Pamenepa anthu akaswiri olemba mabuku ndi kulosera za mtsogolo, dziko lapansi limawatsatira nkumapanga zimenezo. Mwachisanzo buku lina lolembedwa ndi Teresa Synod la chipembedzo cha Satana limene lidapanga predict za mabungwe amene adzakhale kutsogolo, ananena kuti manani governmental organization adzachuluka kwambiri kuchoka chaka cha 1999 kuzafika 2030. Iniyo mwaona manani governmental organization akuchuluka chisawawa kufika pa extent yakuti alimbwe munthu aliyense kungolemba polopozo ikungopasa lakhazikika bungwe analosera Teresa zatsogolo la manani governmental organization. Mukuwaona ngoti mbwererowa apa dera ongoyang'anira za misinje akuti ife tiziyang'anira msinje wa Mudi, lapasa bungwe limenelo nkumakatenga ndalama kugawira wanthu amene ali mbali mwa msinje wa Mudi. Zikuchitikatu zimenezi.
muyang'ane nzitseko za magalimoto odula ambiri a dziko lapansi, muliti mayina, muliti mastika, muliti malogo timene tikuyimira mabungwe ongoti mbwe aku dziko lapansi. Ananenera ndipo maulosi amenewa akwaniritsidwa lerolo mmene tikufika chaka chino cha 2024 kupita mu 2025. Tsono tamvera, umodzi mwa maulosi osausa kwambiri muyambe kunditchera kuyambira mu minisi za 25 zimene ndikufuna kuyamba kufotokozerazi. Buku la chipembedzo cha Satana lolembedwa ndi Anthony Levera, chapter chake cha nambala 8 mu ndime za 17, 18 ndi 19 analosera za ziwanda zotchedwa Adimodis zimene zidzachite limodzi ndi Levithani, olankhula mawu mu chaptala chimene chichi cha Satanic Bible chimene chikutipasa mawu ake kuchokera m'malemba a 18, 19 ndi 20. Anafotokozera za Levithani ndiye olankhula mawuwa kunena za tsogolo kuti the Adimodis adzatsika ndi kudzatsegula m'maso mwa anthu kuti amuone golide ku dziko lapansi. Tsono takhalani pamenepa ndiyambe nkhani. Kupezeka kwa golide wambirimbiri ndikukuyankhani bambo Maseko ku Botswana. Kupezeka kwa golide wambirimbiri wa dziko lapansili ndi ulosi mukawupeza ma prediction books, futuristics books, mukazipezanso mu Bible la Satanic Bible chapter number 8 kupita mavesi a number 17, 18, chapter number 17 kupita mavesi a 19, 20 mukazipeza. Mabuku ameneyi mu Bible limene lila Satana analosera za kupezeka kwa ziwanda zimene zidzatsegule m'maso anthu kuyamba kupeza golide ndi miyala ya mtengo wapatali mosavuta. Ziwanda zimene za Adimodis zidzagwira ntchito mkati mwa anthu, m'mitu mwa anthu, m'maso mwa anthu ngati madidekta. Tikati madidekta ndi zimene zimafufuza mwa ukachenjede kupeza zinthu zobisika zimene ndi nzeru za umunthu ndi kuyesa kwa munthu simungakupeze. Pansipa pali madzi, pansipa pali miyala. Azungu anapanga zisulo zida zoyesera zimene zimatchedwa kuti madidekta. Ndiye tili ndi golide detector, chakuti detector. Now ziwanda zimenezo zidzagwira ntchito ngati madidekta ku dziko lapansi. Baibulo la Satana linalosera madidekta awa kuti adzabwera ku dziko lapansi. Now lero detector zimenezi kunsi kwa Adimodis bambo Maseko ndi zimene mukuzimva kuti ku Malawi golide akupezeka chisawawa, Tanzania golide akupezeka chisawawa, ku Zambia golide akupezeka chisawawa. Kodi zimakhala bwanji bambo Maseko? Tamverani. Ziwanda zimenezi zinaloseredwa kuti zidzakhala mitu m'maso mwa anthu kutumphula golide wapansi pa dziko, chifukwa mzimu uja otchedwa Levithani umene adauchita ascend ndi kuutsimikizira kuti Levithani ndi amene adzalamulire kota yosiriza ya dziko lapansi, teremu yosiriza ya dziko lapansi. Analosera kuti adzamanga dziko lapansi kulipanga paradise earth pamodzi ndi anthu wamba. Chapter number 8 verse number 18 imanena kuti Baibulo la Satana akuti patali pazanyezimira, pafupi padzawala, ndipo ndidzamanga boma la dziko lapansi ndi anthu wamba, ndipo ndidzatumphula ndi kutukula apansi kuti amuone golide ndi siliva. Verse 19 ndi 20 ya Satanic Bible lolembedwa ndi Anthony Levera.
padzakhala chisawawa cha golide adzaonekera ku dziko kuti ndikamange dziko lapansi ndi anthu wamba. Ndimafuna mugwire mawu akuti anthu wamba bambo Maseko. Lero munthu wapansi kumusi kwa Lilongwe kwakazizira akufukula golide. Mukapita misinje ya kwathu kusongani misenjere kwatiye kuntumanji akukumba golide. Ndipati kumpoto tapitani kunzimba mukatsika kumusi mpaka mukafika kuhewe munthu wapansi akukumba golide. Muyende mukafike kumusi kwa nsanje munthu wamba akukumba golide. Inde tapitani Balaka mukampeza munthu wapansi akukumba golide. Golide uja amene adali ovuta kumpeza lero akupezeka chisawawa. Ndikati chisawawa mumveke akupezeka ndi anthu wamba. Kodi mukuyamba mwadabwa Malawi kapena munayamba mwadabwa mdziko lanu la Malawi kuti golide uja wobisika tsopano akungotumphuka pa. Dziko lapansi likulandira sapoti kuchoka kwa Leviathani pansi pakagulu ka ziwanda zotchedwa Archimedes zimene zikumakhala madetector. Lerolo golide uja akupezeka wamba chifukwa ndi ulosi olembedwa mu Satanic Bible chapter number 8 17 18 mavesi ake kuti ndidzamanga dziko lapansi ndi anthu wamba. Lerolo munthu wamba akupezeka ndi golide. Lerolo munthu wamba akupezeka ndi miyala ya mtengo wapatali. Mafunso ndakuti kodi amene waika detector yotere mitu mwanthu kuti tidzika mtumba golide wamba zata mwana amapita kokathyola mango mumpeza akubwera ndi kamwana konyezimira. Wakatenga kuti pa mitengo ya mango pamusipo kuthamanga zibambo kukayang'ana pansipo palitu golide pano. Mgodi wayambika akasosole angoti mbwe ku dziko lapansi. Mozambique akasosole mwatenga kuti mpaka nthawi yakumapeto pamene zizindikiro zake zidzayamba kuonekera. Tsono kupezeka kwa golide kwa wamba kumene mukukupeza leroku ndi ulosi oneneredwa kuchokera mu Satanic Bible. Ndanena kuti mabuku a futuristics ananena zatsogolo zimene zakwaniritsidwa kale. Nalonso Satanic Bible inanena zatsogolo limene likuyamba kukwaniritsidwa lerolo. Nawo ngati mudzikumba golide kapena kumpeza wamba ku dziko lapansi, munthu mwanu m'maganizo mwanu mukhale chithunzi chakuti naye Satana m'maulosi ake adalosera kuti golide azapezeka wamba pa chifukwa chakuti ndidzakhala ndikumanga paradise earth, ndipo ndidzamanga paradise earth ndi anthu wamba. Chichewa chakuti ndidzamanga paradise earth ndi anthu wamba chikuloweni mmutu mwanu. Muone kuti lerolo munthu wamba akuchoka ku South Africa kubwera ku Malawi kudzangofikira kutola golide, kumanga nyumba, kugula galimoto. Business ya golide yatimbwe, koma mukaona kuti business ya golideyo mabaya akuchita ndi anthu wamba mcheumu kumapeza miyala ya mtengo wapatali. Lero munthu wapansi kwambiri. Ntchito ija tinkayipitira ku maini ku South Africa join zakazija wayenera zakazija wayenera uja lero ali mmakomo muncheumu muli wayenera. Anthu akungofukula chisawawa. Kodi simunadabwa Malawi apresident, simunadabwe olamulira dziko, simukudabwa anzeru a dziko lapansi, simukudabwa kuti golide wangoti mbwe ku dziko lapansi ndi ulosi kuti adzamanga paradise earth koma ndi anthu wamba. Tichite bwanji Malawi? Ndichite bwanji? Ine mbali yanga ndikuyang'ana ana Mulungu kuti mukamaona zina zikuchitika chisawawa chonchi
musamayese kuti ndi zinthu zoti zikungochitika ayi, ndi saidi ya mdierekezi akukweza chitukuko cha dziko lapansi kuti paradizo wa dziko lapansi akakhazikike. Nawo ife ngati ana a Mulungu tikamachita nawo izi kapena kujoyina nawo izi, tizizindikira kuti kodi tikuchita sapoti ntchito ya Mulungu, tikuchita sapoti boma la dziko lapansi, kapena tikuthandizira kumanga nawo paradise earth. Maganizo ndi nzeru zikhalire ife. Sicholetsedwa kupanga bizinesi ya miyala, sikuletsedwa kukumba nawo golide ayi, chifukwa izi zimenezi Mulungu anaziyika nthaka kuti ana anthu achite nazo. Koma katumphukidwe kachilendo kotereka, discovering ya chilendo yotereyi, dictatorship imene ikuchitika posachedwa payi, sikuchokera kwa Mulungu. Akuchita zimenezi ndi Lucifer kuti akamange paradise earth. Tsopano yambani mwaona chinthu ichi, anthu onse amene akufukula miyala komanso kukumba golide ku dziko lapansi sakuchita ku ubwino wa Mulungu, koma akuchitira ku ubwino wa dziko lapansi. Ndipo tsopano mukayang'ana ndi chidwi, anthu ambiri abalalika, akukanika kumvera Mulungu, akukanika kuona chifuniro cha Mulungu. Tsopano anthu akumva kukoma ndi kutsekemera kwa kubwera kwa zinthu za makono za nthawi ya pansi pano. Kotero kuti Bambo Maseko ndikutsimikizireni kuti kupezeka kwa golide ndi siliva kumene kwangoti mbwe kukuchitika lero, the adimodis ali mkatimu, ziwanda zili mkatimu. Ndikutsimikizireni Bambo Maseko kuti umenewu ndikukwaniritsidwa kwa ulosi opezeka mu chapter number 8 cha Satanic Bible, kuyambira verse number 17, 18, 21. Mukayipeza nkhani imeneyi yakuti Satana adzamanga dziko lapansi ndi anthu wamba, ndi akunena kuti patali padzanyezimira, pafupi padzawala, apansi adzakhala pamwamba, ndipo ine ndidzayika ufumu umenewu ndi munthu ku dziko lapansi, akutero Lucifer, ndipo ndidzatukula maiko pomuonesa golide pa mtundatunda, misinje idzangoti mbwe. Chapter number 19, mudzanyezimira m'misinje, akutero ndi Lucifer. Tsono zinthu izi zititengere pakungotidziwisa ziwiri kapena zitatu za zochitika za mtsogolo mwa nthawi ya pansi pano mmene ife tikukhalamo. Mulungu adzikuyang'anirani nonse amene mukukhala ku dziko lapansi, kuti mukamaona zina ndi kuona zina muzizindikira kuti umenewu ndikukwaniritsidwa kwa maulosi. Maulosiwa ndatapako atatu, kudza kwa mabungwe kwangoti mbwe, analosera mu Satanic Bible, prediction books komanso futuristics books. Kutembenuka kwa ulamuliro wa ku dziko lapansi kupita ku wana ndi kutenga mphamvu kwa mwana ndi kuberekanso kwa wana ang'onoang'ono kunaloseredwa mu prediction books komanso futuristics books komanso mu Satanic Bible mothandizidwa ndi Grant Grimoire. Lero ndi zimene mukuziona lerozi. Sipokhapo hayi kupezeka kwa golide ku dziko lapansi, analosera futuristics books, Grant Grimoire komanso Satanic Bible. Machapter ake ndikukuwerengeraniwa kuti zidzakhala choncho. Nawo kodi ngati zimenezi zikuchokera ku ulosi wa Satana ndiyelekeza, leronso zinthu zija kumachitika, ana a Mulungu tiyime bwanji? Tingokhala ndi chidziwiso pochita nazo zinthuzi. Tikamuona mwana akuchita makani moposera muyezo, musaganize kuti ali yekha akulandira sapoti kuchoka ku ziwanda. Lero wandisowesa mtendere mwana pa khomo, wasowesa mtendere mwana ku sukulu, wasowesa mtendere mwana pa sukulupa, watenga ulamuliro wake wonse. Lero mukati chipani cha mphamvu ndi chipani cha anyamata. Nkhani zimenezi ndizozama kwambiri. Chipani cha anyamata, nkhani zozama kwambiri. Maulosi akuchitika motero
ku dziko lapansi. Now ndimalize minutes yanga yosirizayi ndikupititsa ngati ndikuyeretsa kapena ngati ndikuwalitsa zilembo za golide ndi migodi imene yatimbwe ku dziko lapansi. Chimene chikuchitika ndi chakuti ziwanda za Archimedes zikumabwera pa anthu nkutumba migodi yonse mukuyimva kuti akukumba golide anakatulukirako ni munthu mmodzi kukafika kumaloko. Ichi chinchani chimene chinamthandizira kuti aone sichikuchoka kwa Mulungu ndi ziwanda za Archimedes zimene zakakhala ma golide detector m'maso mwa anthu, chifukwa ndikukwaniritsidwa kwa ulosi kwakuti ndidzamanga dziko lapansi ndikupanga paradise earth pogwiritsa ntchito anthu wamba. Chifukwa chake lero olemera akuchoka ku America kumulondola munthu kuntchewu kumusi uko kwa Ganya, akumulondola munthu kumusi uko kwatiye Mabuka, akumulondola munthu kumusi kwatiye kuntumanji wawamba atakwera galimoto zawo zapamwamba mpaka kukafika pakatikati pakasosole. Munthu akuchoka ku Portugal, munthu akuchoka ku Argentina, mzungu akuchoka ku America kulondola munthu wamba kumamidzi ya mu Zambia, kumamidzi a mu Tanzania, kumamidzi a Malawi, kukwaniritsa kuti ndiyerekeza kuti ndidzamanga paradise earth ndi munthu wamba pota patali pazanyezimira pafupi padzawala, ndipo m'mitsinje mudzanunkhira golide ndi siliva, ndipo miyala ya mtengo wapatali idzatumphukira anthu wamba kuti ndipange paradise earth. Apa tangoyamba mpaka tsiku limenelo. Amen.